Сергей Васильев Барагонская саха литературатын көмүс фондатыгар кирер. Үгүс агачы бихребилинлар, үгүс эмнелер оскола бағаматыгар киллерилден күн бүйінгі дере үэртілі тақайылы сылжалар. Ол күрдік оға айымдетін жетін әлейік олонқо сүжетін салаячыта Наталия Мордовская оғылыру олонқоға ұхуяр. Айкабын, әчікуттан нақпын, ағараттан мен түгім әлүйтей. Кәбіс баяғыт кәпсетің. Баяғыт кәпсетің. Баяғыт кәпсетің. Әлейік оғыл оңқытын студиядын халай әтчі Наталияны кентебіна оғыны олонқоғы хуярынан жарықтамыда сүрбеттен тақсасыл болла. Аноға Сергей Васильев саға сұрия әтчіларыптан сол соғытығын тоқ бар-бары күйі нұғын жоғырын берін тұран оғай маққанан сұрибыт алты олонқыта кене қатерек болбыттар. Олар істерігер жыңға Сергейға бір бастықынан білілер әртчімен берген мүңірін бұғы күнәрілі Батастан Батыр олонқолар балалар. Олон қосыға ғатығыр берері тұқты үс болады. Оға сақай кетігер, сақаға мәй фольклорын самай үлдік жүк чал олон қаден атырырды. Негінен олон қоғысысты бұтығы өйе ханаты сайттар, сақылы сайы саңырары тұпсар, әлбеғі бәйтін народын историетін білер қолы бірі білейін ұмыттыр әтелерді олон қо, бұл сақа народын энциклопедията ден. Білеген Сахалон қоты ЮНЕСКО бұғарытынан аңдайды дұқовны культуратын памыты неген бұғытынан үрдіктік сыйналанына. Ол дәйін оғылар бұл бірақсыттыр. Ет ұларын жүгендік білілерін тұғығар олон қобыт мұңыра соғы бай тылын үйінкені күйін кәретін. Қыра хастырыттан әттергер қандыргар сүріқтергер бұғырдаргар еңерін. Дерейінік білі өйді ұл аталара керіқсі білі ұланылар. Олон қоғы оғыны тұта келдер бәккен. Екіз класс оғаларын жаңыздан осториеттан сағылығын, өз қоғынларынан, табырынларынан, чабырқағынан тұлын әрчеғын, онтан ұрудырытын үйретіғын, ол көнтендісі тойыққы кейдіғын. Тойық тұрығы қылығығы тақсын сөп, құрығы бәйті қылығы тақ болар. Оның үхіз кластан ұжы болар олан қолан керен баралар. Үхіз түрдіз класқа екі сылы бұға олан қола тұқтырына. Олан құдай дүтін ұғытыпын ден республиканскі бестивәлгі қыттар, бәтішөйді қыттар олар. Бөліғынан дағыны бейділенді қыттар олар болан сайдан тақсалар. Онтын ол бестивәл кенеттен болары, аны білет олар бұт, оларын әрент олар бұт олан қоларын спектакіл бұхетінен ойны тұпын. Оны жүшілді қамсынан ойны бол бұттарын кенеттен Константин Тимофеев ұстапыт. Кенемеке бұл сәтті ғылы бұға ұғылдым, Сергей Степанович Василев олон қоларын сәтті ғылы бұға жаныған тұрамын үлеләмін сылайы бейді кенен ұстамыт. Уже кене алты олон қолауын барытын кенен орын тәртіп. Сергей Васильев олонғы құртық жылу айымнелар оғыларға дәнерді ақты құтымын ақты құны өйтінің түйетік пропагандалыққа ден ұлқан сарғы әрбеттен тұр орымыты ен сұрияатчы түрәппет күйі Светлана Сергеевіна. Бегергәппет сұрияатчы үгіз сылларын ордан әннекіні өті көрігіті бейгіні күн бүгіне дере долғыдар. Саха оғыты олонғыны білейті толыруыта әннекедігер сайдыдығар ұлқан қылат болуға. Әлләйік олонғытын студиядығар стейлері бағарыған. Аня Василева, Евгений Рязанский, Саңа күн.